Kubuhlungu ukukha umoya kwelo holo kungena umoya njengobubona le nto ndimekuyo abantwana bayama apha bafuna urhoba phaa soyike siphaa emazantsi sikhale because ingathi umntana angangena. Imeko imaxongo kumaxhoba ezikhukhula zaseMthatha eMpuma Koloni kulandela ukukhutshwa kwawo kwi-BNB sebehlaliswe kuzo ngurhulumente ngenxa yokuphela kwezivumelwano nezindawo zokuhlala kungoku nje aba bantu babuyiselwe kwiiholo zoluntu. Abesebe lezemfundo eMpuma Koloni kulindeleke bandwendwela isikolo samabanga aphezulu iDavid Mama eMdantsane ngomvulo okukulandela ividiyo ethendi kumakhasi onxibelelwano nalapho kubonakala abafundi bebetha omnye umfundi. Sinamkele kwindaba zethu ndame ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Aphindiselwe kwiiholo zoluntu amaxhoba ezikhukhula zaseMthatha emva kokukhutshwa ngetshova kwi-BNB sebebehlala kuzo. Ingxaki zithi kuphele isivumelwano sokuhlaliswa kwabo kwezindawo yaye kungoku nje batyhola urhulumente wephondo laseMpuma Koloni kokunganyaniseki njengoko wayebathembise ngeendawo zokuhlala zethutyana kodwa urhulumente uthi sele kuqalisiwe ukwakhiwa. Awaxolanga amaxhoba ezikhukhula zaseMthatha zimeko aphila phantsi kwazo kwiiholo zoluntu agcinwe kuzo emva kokugxothwa kwi-BNB ebehlaliswe kuzo. Kubuhlungu ngoba siyazi uba siza eholweni and akumnandanga sesilapha ke ngokweholweni. Kubuhlungu ukukha umoya kwelo holo kungena umoya njengobubona le nto ndimekuyo abantwana bayama apha bafuna urhoba phaa soyike siphaa emazantsi sikhale because ingathi umntana angangena omnye umbone efaka umlenze phaa sentsho ayikho safe nje le ndawo sihleli kuyo. Asikafumani into kumasipala into kokuba usihambisa xa kunini siseva nje amayembe uba ziyenziwe temporary kodwa asikafumani mntu oza kuthi asixelele into kokuba kunje ngoku silapha ngoku. Kwelam igumbi silala sisixhenxe kwamanye amagumbi balishumi kwamalinye igumbi siyashiyana ngokweba elingakanani inani. Abantu babulaleka kakhulu ngabantwana kwabaninzi ngaphezu kwethu thina abantu badala bayaxinana sibe sinalo uxinezelo uba iingubo zabo abanazo kunye nezibhonje. Kambe zingaphezu kwama470 iindawo zokuhlala zethutyana ekulindeleke okokuba zakhelwe amaxhoba nakubeni lingekaxelwa ixesha elimiselwe ukugqitywa kwazo. Ukanti amagosa kamasipala wase-OR Tambo khange afumane ixesha lokuphendula ngethuba sisiza emoyeni. Mapolisa eMpumalanga athi aza kuyibeka phantsi kweliso elibukhali imeko kwimigodi yaseBarberton emva kokunqakula ze avalela bombi mgodi abangekho semthethweni izolo ngethuba lephulo elibizwa Operation Valumgodi. Uninzi lwabo babanjiweyo ngabemi bangaphandle kwaye bajongene nezityholo zolwaphulo-mthetho wokungena nokuphuma kweli kuquka nokufunyanwa negolide engekho semthethweni. Emaphoyisa kanye nalabo lababukete kuphepha eBarberton Mines basebente emadima kusukela ngaleSihlanu Ntsambama kwade kwaba ngumgcibelo ekseni. Solomane babukela idzaba lalabo lokusolakala ukuthi bemba igolide ngalokungekho emthethweni. Kanti-ke laba labavumbuke emgodzini kubite ukuthi baphume kwatise ukuthi emaphoyisa avale kulethwa kwekudla nemanti kusukela ngemsombuluko. The initial number that we received, remember we're working in collaboration with the mine authority or the mine security. They counted about 1,000 that were down there. But through the operation, some of them, we got information they went into the deep. They didn't want to come up. They were using mining elevators to bring them to the surface. So the rest have remained down there. They went into the deep. So to us, meaning that we will reconvene our resources. Kusenjalo, takhamuti tasesinqobile madvute neBarberton Mines tithi lokumbiwa kwegolide ngalokungekho emthethweni kubangwa ukuthi bantfu abanawo emathuba emsebenzi. Nasi sithukile itolo ukubona abantu labangaka abaphuma emgodini ukuthi illegal miners. Kuyakhombisa ukuthi in this world we have a serious issue of unemployment. Bantu labaningi abasebenzi. Kodwa ke labanye bakhala kakhulu kuthi lokumbiwa kwegolide ngalokungekho emthethweni sokuyisa lelidolobha lelincane laseBarberton. Well, it's very, very sad, Molly, because the bottom line is just about every single one of our activities have been affected.
All our hiking trails. People can't just go on a hiking trail. You can't just go up the Geo Trail and sit and have a picnic. Laba lababoshiwe kulindeleke ukuthi bavele enkantolo evikini lelitako, kanti-ke labanye bangahle bamekiswe emaveni abo lapho baphuma khona ngaphandle kwekuthi babone imanji. Etindzabeni tethu ku-Channel 163 lotilethelwa yi-Newsroom Africa, ngingumweli Masilela eBarberton, eMpumalanga. Abasemagunyeni kwiphondo laKwaZulu-Natal bawugxeke kabukhali umkhwa oqhubekayo abahlali abathengisa izindlu zikarhulumente phantsi kwenkampani uTransnet kubemi bangaphandle nabangenampepha zokuba kweli, ukuze emva kokuba abahlali abanelungelo lokuthenga ezi zindlu bethethe phandle ngolwaphulo-mthetho olwenzekayo lokuthengiswa kwezi zindlu. Urhulumente kweli phondo batyityimbisele umnwe abo babandakanyekayo kulo mkhuba wokuthengisa ezi zindlu. Iphondo laKwaZulu-Natal lijongene nomngeni wabantu abathengisa izindlu zikarhulumente phantsi kwenkampani uTransnet kubemi bangaphandle abangenazo iimpepha zokuba kweli loMzantsi Afrika. Omnye wabahlali uPalisa Mutlaudi uthi kudala bejongene nale ngxaki. The Transnet tenants have waited for long to own these properties. So you'll find that some of them have bought other properties in other areas of Bluff or anywhere. So when they leave these houses, they don't take them back to Transnet properties. They will let illegal foreigners rent them. So what they are doing, they are sub-renting the houses. Upalisa uthi ukuhlala kwabemi bangaphandle kwezi zindlu kunefuthe elibi kakhulu. It has caused a negative impact, and we are not happy about it because we have waited for so long for the houses to be sold to us as Transnet employees and former Transnet employees. So now to see the properties being occupied by illegal foreigners, it's not fair. Ukanti isebe lokuhlaliswa koluntu lithi sele liqalile ukwenza uphando mayela nokuthengiswa kwezi zindlu kuquka neze-RDP. The MEC has sent out a very strong message to say, look, if we are found to be selling an RDP house, or if you are found to be living in an RDP house illegally, that house will be confiscated, and the Department of Human Settlement, will use that house, will hand it over to the next beneficiary, on the waiting list, because there are a number of people who are still waiting for their houses, and the MEC has said we just have to take those houses and hand them over, to those who are on the waiting list working with municipalities. Kulindeleke ukuba abo bathengisa ezi zindlu zikarhulumente bajongane nengalo yomthetho. Sele kungaphaya kweminyaka elishumi abahlali behosteli yaseKutsong eCarltonville bephila phantsi kweemeko ezingentlanga. Le hosteli inemicelimngeni eliqela nequkonakala kweziseko zophuhliso, ukunqongophala kwamanzi kunye nombane kwakunye nezindlu zangasese azisebenzi, nto leyo ekhokelele ekuphuphumaleni kwelindle namanzi amdaka. Abahlali behostele yaseKutsong kwingingqi kamasipala iMerafong bajongene nemeko engentlanga nesele ineminyaka kungekho nguqu. Ngonyaka ka-2018, isebe lokuhlaliswa koluntu lachitha malunga nezigidi ezingama-70 seerandi kwiphulo lokufuduswa kwabahlali abachaphazeleka kwingxaki yokonakala kweziseko zophuhliso, ukungabikho kombane kunye namanzi nezindlu zangasese ezingasebenziyo. Kodwa kunanamhlanje le meko isafana. Kuseyihostel besayisapoti ihostel nogesi sinawo namatoilet. Manje sihlala ehlathini silahliwe, akho gesi, akho toilet, akho manzi. Amalungu ekomiti yasekuhlaleni asazama amatiletile kumasipala wale ngingqi ngenxa yeziganeko ezimasikizi nezibeka ubomi boluntu emngciphekweni. So umasipala wasithembisa ukuthi thina bazosakhela sekukaningi kwenziwa isurveillance. Eyogcina yenziwa ulemi okuyena ophethe lapha ophethe la ihostela ngo-2018 kuthiwa sizokhishwa siyokwakhelwa extension 8 ngoba iKutsong iyawela. Kungoku nje abahlali basebenzisa amathafa kufuphi njengezindlu zangasese kwaye iintambo zombane zihamba phantsi. Okuzwisa ubuhlungu ukuthi umasipala uyikhohliwe le ndawo. It's said that every time uya kuma-IDP ayikhulunywa nokukhulunywa nje ngayo.
So ngazuthi nje abantu nje bavele bathathwa babelahlelwa le esayidini kwakhohlwa ngabo, but we've got people, we've got adults, we've got children that are living under inhumane situation. Ilungu lomasipala liphefumle kule nyewe. The people who are in the hostel registered in the municipality, they were reallocated in 2019. The hostel was evacuated in 2019. Unfortunately, during that period, because people were taken to a whole lot of developments, Elijah Bahai as well as Kutsong Extension 6 at the time. And these are people who qualify, because not everybody qualifies to be given RDP houses. Uluntu lusahlele ethembeni lokufuduswa kungenjalo kuphuculwe esi simo. Kanti uyawafumaneka umasipala wesithili sase-OR Tambo uziphendulele ngelithi ukuhlaliswa kwalamaxhoba ezikhukhula kwi-BNBs bikokwethutyana kwaye bekumele bahlale isithuba seentsuku ezingama-30 kuphela. The transitional emergency accommodation that was provided in BNBs to flood victims after the flood was a short-term measure that was funded by the Department of Human Settlements, regulated by a framework that says that provision can only last for 30 days. That period has been completed and it has already been extended twice. However, it has been officially concluded on the 31st of July. None of the families that were in BNBs has been left behind. All of them have been safely relocated to the OR Tambo Hall, where government continues to provide meals, healthcare, counseling and other essential support. At the same time, housing solutions are underway. 20 temporary residential units are being built in Tekolini, with 4 completed in each day from the 31st of July. We are going to prioritize vulnerable groups, and also Human Settlements has committed to a further 400 units, whilst technical teams are preparing land. OR Tambo also assures that water and sanitation will also be provided to those areas. From the first day of the floods, government has stood shoulder to shoulder with our people, and we will not rest until every family moves from the emergency relief efforts to permanent recovery. Abesibele mfundo esiseko eMpuma Koloni kulindeleke bandwendwela isikolo samabanga aphezulu iDavid Mama Senior Secondary School eMdantsane ngomvulo okulandela ivideo ethendi kumakhasi onxibelelwano nalapho kubonakala abafundi bebetha omnye umfundi kanti isebe lisigxeke kabukhali isehlo sokuxhatshazwa komfundi. If a minor is suspended or a school-going child is suspended, and obviously that happens in consultation with the school management, teacher, stroke principal, and the SGB, and of course the parents forming part of that. If it is a definite expulsion from the school as a form of sanction, then the department is obligated to look for an alternative school for that particular child, just to ensure that much as they've committed an offense, the fact that there is still a minor and they're still entitled or have a right to education, that is also managed accordingly. But that must not happen at the expense of the victim, because you can imagine, Kutabo, a situation where you just say, no, we'll suspend you, and then that's it. What then happens to the victim and whoever else is exposed in that situation? Yeah. Are you not in a way perpetuating that situation to occur repeatedly? Hence, the sanction is always definitely to remove them from the particular precinct where the victim is. Then they can be taken to an alternative education. Abemibeli bazawukwazi kungekudala ukuba ixabiso lombane liza kwehla kusini na okuze emva kokuba umphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa evumela ukuba ngokwenene ixabiso lombane lixhomile kakhulu kwaye sele kukufuphi ukuba abemibeli bangakwazi ukumelana nalo. Ramokgopa uyalele iziko iSouth African National Energy Development ukuba liqwalasele kwakhona lo mba wokuxhoma kombane. Emva kwesikhalo esenziwe ngabemibeli loMzantsi Afrika bekhalazela ixabiso liphezulu lombane, umphathiswa wombane uthi le ngxaki ifuna ukujongwa ngeliso elibukhali. Electricity is unaffordable. We can't continue along this tariff path. We are getting to a situation here in the country
where we see new dimensions of energy poverty. There are households today, as I speak to you, will not be able to afford the cost of electricity. We can have a conversation about the points that Chris was raising, even if you are too clear that electricity is very expensive. So poor households have to make choices between a loaf of bread or buying the units, prepaid units. Iqumrhu elijongene nezamandla likwiphulo lokunika ingqwalasela yokusombulula le ngxaki yombane. There's quite a lot of work that is before us as things stand, as SANEDI and also from the side of the minister as well. Our time frame, we're looking at between 8 and 10 months to go through this. Unfortunately, it's not something that we can just wake up and change. We need to make recommendations, do studies, make recommendations to the minister that is based on the evidence on the ground. And then the minister will then have to look at the recommendations and look at what policies need to be adjusted and then go through some stakeholder engagements as well. So you're looking at about 8 to 10 months where we'll be going through the entire process. Ukwathi umsebenzi wabo wokuza nesisombululo uzodinga intsebenziswano phakathi koluntu nomasipala. So the residents, instead of going to the streets, one would encourage them to basically wait for this process and have their voices heard when the minister starts to go to the ground, or himself or his team start to go to the ground and solicit views and ideas from the communities. Kutshanje eRhawutini abahlali babambe uqhankqalazo bekhalazela ingxaki yokonyuka kwamaxabiso ombane. Ingene kusuku lwesibini namhlanje inhlanganiso yesigqeba esiphezulu sekomiti ye-ANC eGauteng nalapho kushukuqwa imiba etshisibunzi kuzwelonke namhlanje iqonga ikomiti yenguqu kwezoqoqosho umnumzana Kgosientsho Ramokgopa uvakalise ukuxola ngesindululo samaxabiso enhlawulo esithunyelwe kwilizwe laseMelika. OkaRamokgopa ukwathe kubalulekile ukulondoloza ubudlelwane borhwebelwano elilizwe elinabo neMelika ukuthintela ifuthe elibi elinokubangela ilahleko yemisebenzi. Le ntlanganiso iza emveni kokuba izolo isindululo selizwe laseMelika sokunika ilizwe loMzantsi Afrika umyinge we-30% kwintlawulo yentengo siqalisile. The United States remain our second biggest trading partner, and that we must do everything possible to preserve, if you like, that status, because it's got huge economic implications to South Africa. The most direct is in relation to the number of jobs that potentially could be lost as a result of these tariffs if our products that are earmarked for the U.S. are going to land uncompetitively, and they'll be displaced by products from other jurisdictions. So the point made there is that we must make everything possible within the bounds of rationality to ensure that we are able to preserve that relationship. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhuluke bamqwathi noncuthu kudesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam le Mozulu bethuna ngegama mna ndikuThabile inzwakazi yabathembu mvanje nantsi Mozulu masivule ke mbukele ekhaya siphawule kaloku iziganeko zamvanje kwimozulu apha eMzantsi Afrika ngamandla kucoyika kamnandi nje phantse wonke umbindi noxa ke ichaphuka kakhulu ke ingqele phako Freestata ngamandla phako Welcome ekuseni futhi bevuswa nguya la 2 degrees iguquka kamnandi la Mozulu futhi kubuye kucwenge emva kwemini yangomso ngenxa yakhe kaloku la 18 degrees wena ke mbukeli wami amaqondo wakho phansi naphezulu ngokuqala bethu nipondo kuphaye kaloku empuma koloni futhi ngamandla umpuma namazantsi laphondo emakhanda phakwa sekusele futhi qaba ngamafu ngenxa la nkwanca ka 6 degrees napha eMondi emdantsane futhi unganetha xa bevuka ngomso kanti ke bethuna imozulu phaye ephondweni futhi elise Freestata ngamandla mbukeli wami futhi kwincam yelaphondo Bloemfontein futhi nantsi ingqele phaye ekuseni futhi ngo1 napha ko Ficksburg futhi kwasekuseni bevuswa liqanda ngomso nantsi kwakhona bethuna kaloku imozulu ephondweni futhi elise Ntshona Koloni ngamandla ke futhi mbukele
ekhaya kwimpuma namazantsi welaphondo phako George nazo zonke futhi ezanginqi kwasekuseni futhi yinqele phaya namafumpela ko 6 degrees 2 ngimbe nami ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni futhi elise Northern Cape mbukele ekhaya amandla ke welaphondo kurubani kwasekuseni futhi emva kwemini ngomso beyivala beyisonga lamini emva kwedinala ko 19 degrees nansi kwakhona bethuna imozulu ephondweni futhi elise Northwest ngamandla ke emzontsundu phaka lokhu kwimpuma lapho njapha eKlerksdorp kwasekuseni futhi ngo1 naphako Bloemhof futhi lo ngqele ke bethuna lapha emva kwedinala ngomso beyivala beyisonga imini nge19 nansi kwakhona bethuna kaloku imozulu futhi eGauteng apho sikhoyo ke thina ngalomzuzu futhi umbindi namazantsi walaphondo futhi kuseSprings wasekuseni futhi ngalomafu nomoya obhudla mpela phango ukuqatha ekseni bevuswa kaloku ku3 degrees nyuka nambukele ekhaya phaya ephondweni futhi elisalemphopho ngomso ngamandla ke kwimpuma yelaphondo phalaburwa nazo zonke iziphalu kwaseseni futhi ngo9 degrees napha kumbindi ke mbukelo wam futhi kopulukwane bavuswa ngo5 degrees ekseni sehle ngokubanzi futhi ephondweni lasempumalanga ngamandla futhi mbukelo wam kwintshona namantla welaphondo Middleburg kwasekuseni futhi ngamafunja ngephi ngo2 degrees napha embobela futhi kuyabanda inkwanta ekseni ngenxa yakhe ke la 5 vala imozulu yokuqala phambili lephondo lakwaZulu Natal ngomso futhi kumandla kumantla welaphondo Newcastle ekseni liqanda napha ko Vryheid futhi ngo3 degrees okugqibela nqa kusephongola ekseni nasemva kodinala futhi ngo9:10 mna sikuthana kangaka xesha lumyole kamnandi mawethu.